Бөтә ғұмыры бойына Авраам бик күп һынауларға дусар була. Әмма уға тағыла үтә ауыр һынау ҡуйыла. Шуны ла үтәһә, инаныусыларҙың иң оло дәрәжәһен алырға тейеш була ул. Үҙенең 8-нсе тапҡыр килеүендә Хоҙай Авраамға былай тигән: Авраам! Әйе, Тәңре. Үҙеңдең берҙән-бер яратҡан улың Исаакты ал да, уны Мория ерҙәренә илтеп, ҡорбанға килтер. Ҡорбанға? Ҡорбанға килтерергә? Ни өсөн, Тәңре? Ул бит минең берҙән-бер улым. Мин уның тыуыуын шул тиклем оҙаҡ көттөм. Ни гонаһтарым өсөн, Тәңре? Ни өсөн һин мине улай язалайһың? Мин бит һинең бөтә ҡушҡандарыңды һәр ваҡыт үтәп торҙом, Тәңре. Ни гонаһтарым өсөн, Тәңре? Ни өсөн һин мине улай язалайһың, Тәңре? Ул бит минең берҙән-бер улым. Мин бит уның тыуыуын шул тиклем оҙаҡ көттөм. Ни өсөн? Ни гонаһтарым өсөн язалайһың, Тәңре? Мин бойғанам. Авраам Хоҙайҙың был һынауҙы ни сәбәптән ебәреүен аңламаһа ла, бойғана. Мория ерҙәренә улар 3 көн баралар. Күңелендә Авраам 3 көн буйы Исаакты ҡорбан итә. 3 көн Исаак уның өсөн Оҙон юл үтеп, тәғәйен урынға килеп китәләр. Тешләне! Атай! Атай, ҡара тешләне! Атай! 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 Ут менән утын алдыҡ, ә ҡорбанға тигән бәрәс ҡайҙа? Тәңре, ҡорбанды үҙе һайлаған улым. Бер нисә көн элек ул миңә былай тине: үҙеңдең берҙән-бер улыңды, Исаакты ал да Мория ерҙәренә бар һәм унда уны ҡорбанға килтер, тине. Атай! Атай, мине ҡорбанға? Атай! Юҡ, атай. Атай, мине ҡорбан булғым килмәй. Юҡ, атай, юҡ. Юҡ, атай. Юҡ, атай, юҡ. Атай, беҙ бойһонорға тейешбеҙ. Атай, Тәңре ҡушҡанды эшлә.
тауыш ишетелә. Абрам! Күтәрмә кулыңды улыңа. Бер нимә эшләмә уның менән. Хәзер Хоҙайыңдан ҡурҡҡаныңды, минең өсөн улыңды ла йәлләмәгәнеңде белдем. Ә ҡорбанға мин һиңә бәрәс ебәрәм. Хоҙай ҡушҡанға бүлдек буйһонғаны өсөн Абрамға фатиха бирелде һәм милкенең бәрәкәте арттырылды. Алло, профессор, yok, niye tuğla bitkili profesör tuğla. Azat, qara, bir avvana, hindi mutlaq ravishda bo'lib tegishli, eshitdingmi? Профессор, kimdir? Allah aşkına. Денис Альбертович. Профессор. Тимур профессордың келуі бар. Ол қайда екен? Бұнда бар, лаборатория бит, асық. Несеге келері қошты? Екеге? Демек, 15 минуттан келер етесің. Ұмылама. Профессор бір қасанда ұмылама. Ұмылама. Қарайын, Тимур, бұл отырғысы ілгірек бұнда жоқ екен. Қара ол тез давалау креслоны ақшаған. Жоқ, Тимур, бұл электр отырғысына деген. Тимур! Лилия, мен бетіне мүхім бір мені тұрғанда айтам дегенім. Лилия, келеді олды. Келеді, күтім. Қорқызбайын. Олдыр хам тыңла. Лилия, мен ата-әсемен сөйлештім. Олар риза. Әгер бір риза болмағы, мен үйден шығып кетем сенім. Лилия, бөбі бір ағынан той! İşte. İyi, qara menga. Ne oldu? İyi, to'y ko'rdan halaydi. Kimni shunday? To'y turadi. Alo, ayerina qilayman-da. O'z so'zlab kirishib bo'lasan. To'y, kutib tur, Timur. Тимур, менің әсәйім, менің әсәйімін ризалық құрамын. Әсәйімге мен шылдыраттым бұл риза. Ало. Атайымға айтты ма, ең белгілі артистар болуға тиіс. Айы, қақойты, кәлештен құлқынлана. Күтіп тұр, алда бет бұр қатмарлы имтихандар, экзамендар. Бұрсылма экзамендар үшін, берер бұдыларына келе. Ало. Айы, ең белгілі артистар болуға тиіс. Мұтлақ, ұмытыл тұрады. Тимур, күтіп тұр. Дәуде оқы бітәбіт, қолға диплом алабыт. Мұна шынан ішке орнашқа той тұрағында үйләшірді, деймі? Лилия, ең бет білмейін. Менің асайым өзінің фирманы етәксе етігі олар. Білемін, ол бізге фатир ғына түгіл. Ол бізге үй қатып алып берем сені.
Қала сетінен бір dur өйбіді бастабыл болсақ, сәскәлер үстірді. Өйбідің балалар, Илья. Мен бит балалардан ұтарады. Қара. Тимур, мен білмеймін. Илья, мен бит ашық түгіл? Тимур, мен білмеймін, сынықты. Бірақ дойларға боламын. Әлбетте бұла, Илья, тексеранына точно. Тимур, эксперимент неме тұрағында болар екен? Білмеймін. Тек меніңсі қызық болмайсақ. Меніңсі қызық боласақ. Сөнки профессордың іштері ол матбуғатта кілі дұр шаушы отылғара. Өҙел аулышына мөккебен кеткен кіші идеяларға бай. Әй, өстеуіне оқар түгіл, білдәлі һәм де өйленмеген. Лилия оның өйгені келіп сыққан шекелі. Ол оның бұна ассистентка болып қанала. Мен орын көрдім. Немеге меңе оны сөйлейін. Бұл меңе бүтінлей қызық түгіл. Несі қызық түгіл профессордың? Ол Сибермі? Сибер. Odun ayaklı, odun sesli, profesör geldi. Dinliyorsun. Başlayalım mı? Күнләшем. Kimdi? Hine. Kimge? Білем кімге. Бұна ошы ғарыда ұлға. Enişte bul bir tarih durgun. Yok бұл ғары қара сәстен. Enişte bul harı. Sen kimin harыларды yarım? Aaaaaa! Сәстен ұлдың аяқ. Hayırlı gün. Ama profesör, tanış bulunat. Renato da yanımda. Benim asistentim. Biz kesek kuruşkaydık şekilde. Lakin tanışmaydı. Ben Timur. Renato. İşte tutana öyle. Liliye. Halmahırıb deni səlbərlik. Liliye, hep neye burada? Mine bir yumuşaklık var mı? Мен сақырмадайны ғылмайды. Hep de. Nimege? Экспериментта қатнашырыз. Timur, neye Liliye'ni alıp gittik? Min bir tevge Davutova, Regina'nın satırına. Dürüst profesör hoşkaynadı, lakin men hezge barı bir tip ulanım. Yok, var var tuğu. Bir kiyeler bitti. Lakin hedin yardımcı bugün karak olmayasa. Çünkü kitirge mümkün. Profesör, yok hezge Liliye nime hemen okşama. O şu Renata çok yaxşı studentka o. Rahmat Timur, Liliye'nin yapışı yaptığını min bugün de bilem. Lakin bugünkü eksperimentka onun kandidaturu bütünlüğe taf gelmeyi. Сәлбәрlik шығып, рұқсат етегі енді меңе бет қыдырық. Hedge kitirge mümkün. Profesör, menin kələşime eksperimente katlaşmağa ruhsat ettiğiniz. Keleşigi. Kafoytek min bilmem. Atuktan mı? Buna bugünden başlap. Kafoytek. Kafoya. Alo. İşte tutuna edecek. Меңе неме ішеді? Başka vakıtta gelir kitirge mümkün. Tuktarı da Liliye. Asıl onları zeytar. Bugünkü eksperimentta hedef atlaştırmakta menin mühim sebeplerim var yine. Dileydi gibi gel kalın. Dileyim, рахмат.
Күйеуге сыйлаған демек. Әйел. Күйеуге. Тілейгіз ме, һеҙҙең бер-берегеҙгә тура килеүегеҙҙе тикшереү өсөн бер бәләкәй генә тест үткәрәм. Тест! Әлбәттә теләйбез, профессор! Лилия, әйдә! Беҙгә тест кәрәк, профессор. Әйҙәгеҙ бына бер-берегеҙгә ҡаршы баҫығыҙ. Лилия, әйҙәгеҙ бүләккә. Тимурға шаяртса. Һәм күҙ алдына килтерегеҙ. Һеҙ арҡан буйлап бер-берегеҙгә ҡаршы атлай. Ағаҫта уҡын, унда йығылырға ла, һикерергә лә ярамай. Һеҙҙең маҡсат ҡапма ҡаршы ярға үтергә кәрәк. Киттек? Так, профессор, нимә эшләргә? Уйлағыҙ, бында варианттар бик күп. Тимур, Яңынан. Профессор. Профессор, нимә эшләргә? Көстө файдаланырға була, еркәләргә, мутлашырға. Профессор. Нимә эшләргә? Атын-ҡыҙға юл бирегеҙ, Тимур. Денис Альбертович, һеҙҙә шулай эшләгән. Юҡ. Әгәр ҙә мин ярәгеҙ булһам, мин һеҙҙе ҡулдарыма күтәреп әйтер инем, Лилия. Бер төгөм кәләшем минең һине ҡайһы ярға илтәйем тиер инем. Булмаһа, яуап ҡайлар. Мин һеҙгә яуаплар инем. Ҡайҙа теләйһегеҙ шунда? Ике ярға бер. Денис. Башлайыҡ. Эйе. Ваҡыт. Әйҙәгеҙ, эшкә тотонайыҡ. Профессор, ә шулай да ҡайһы ярға илтерҙегеҙ? Ул яҡҡамы, был яҡҡамы? Был инде мөһим түгел. Был бит Лилия менән минең өсөн тест буласаҡ, һеҙҙең өсөн түгел. Беҙҙең тест нимә күрһәтте? Тынысланығыҙ, Тимур. Дөрөҫөн генә әйткәндә, был тест та түгел. Был шаяруға булды. Профессор. Артабан яҙырға кәрәк булыр. Дәфтәрҙәрегеҙҙе алығыҙ. Тәрбиә һәм белем биреүҙә яза. Тәрбиә һәм белем биреүҙә язалау. Файдалымы, юҡмы дигән бәхәс. Ер йөҙөндә күп ваҡыттар инде тынмай. Бөгөн дә күптәр баланы, шулай уҡ өлкәндәрҙең дә иманын уҡытыу зыян килтермәҫ дигән фекерҙә. Нисек кенә сәйер тойолмаһын, әммә психологтар һәм педагогтар араһында был мәсьәлә буйынса бөгөнгә тиклем тойоу фекер юҡ. Берәүҙәр язалау, белем алыуға булышлыҡ итә, икенселәре был зыянлы тип иҫәпләй. Һеҙ Лилия һәм һеҙ, Тимур, бөгөн уҡытыусы ролен уйнаясаҡһығыҙ. Рената Даяновна уҡыусы булырға риза булды әйтергә кәрәк, эш еңелдәрҙән түгел. Һеҙҙең бурыс уҡыусының мөмкин тиклем ҡыҫҡа ваҡыт эсендә дәресте сифатлы итеп үҙләштереүенә, әйтәйек, ниндәй ҙә булһа 20 юллыҡ өҙөктө ятлауына өлгәшеү. Иң мөһиме, һәр хата өсөн һеҙ уҡыусыны тоҡтан тоҡтырырға тейеш булаһығыҙ. Ҡабатлап әйтәм, тейешһегеҙ. Өҫтәүенә, тоҡтың көсө арта бараслар. Денис Альбертович, эксперимент мөһим, әлбиттә, әммә был һеҙҙеңсә уҡыусының күңелен яраламаймы? Был тәжрибәлә мине кешенең күңелен ҡыҙыҡһындырмай. Минең маҡсат язалау, белем алыуға булышлыҡ итәме, юҡмы, бына шуны асыҡлау. Тоҡтан һуҡтырыу ул бит профессор ауырта. Әлбиттә, ауырта. Юғиһә ул яза булмаясаҡ. Рената, мөмкин. Лилия, килегеҙ әле. Тимур, ана теге кнопкаға бер генә баҫығыҙ әле. Шулмы? Профессор, мине. Лилия, баҫығыҙ әле был. Сымытәме? Бына нисек беләһегеҙ, бында Ниса булды.
Бір 100 вольт болғанды, профессор. Yok albatta. Екен? Yok. Bunda ne var Kazakistan abi. Hepiniz sırapta ol bütünle 20 güne. Agar da bana tabloga qaraganda barıqla anlaşıladi. Tüymege bassan hem tok 20 voltga arta baradi. İken 100 voltga teklim tügerge boladi. Abuna artaban indi kıyınıra. Аяу ғана эксперимент. Денис Альбертович, топтың ненде де болған сеге билдірілген бұл? Әйе. 300 volt. 300 вольт. Профессор, ол бет ғұмырына қауіплі түгіл ме ғұмыр? 300 volt gayet to'xtov. Renato Dayan'ın o'zining havlig'ini tekshirib turib, vaqtga ko'ra uning bilan bir ningdagi nasar xayoliga teklif bo'lgani bo'lmadi. Üstəvənə bu iş üçün ul yaray olub durğuna xalqalar. Aytganda, onda tapqır tabibdə qasan buldu. Tabipta? Evet. Көптен түгілгіні? Görəvgə, nesi? Тәртиптер? Yaxşı, hədə rüxsat qağıda keltirgən mi? Yok. Nesi? Мен кәрі болып деп ойламағайдым. Renato, он nesi indi ulay? Bizga bit qədər qağıdani budurğa tura keləsək. Yaxşı, bitta hələ heybət bulur deyə başanayıq. Рената Даяновна. Ярай, шақсан мен жерге насабақ ұштарға енмай. Yo'q, do'stlar. Hedden qo'rg'iz darsda odamlar yetkirib, ya'ni o'quvchiga o'dikda to'lig'insa yodlatib. O'quvchi o'dikda netiklan tidira xatirinda qoldirsa, hedden pedagogik holatga kirgani baho shu tiklim yuqoriroq bo'lsa, qo'llaniladi. Hamto'g'ri. Bu eksperimentda o'z erkagi bilan qatnashadi. Ham borida o'ziga xarakterga tegish. Agar nedir o'xshamay ekan, qadruk boshlab qoladi. Liliya, hep geri o'ylaman. Yok, men qalam. Yaxshi. Timur, Мен риза. yaxshi. Ham bo'ldi. Eksperimentda qatnashgan uchun bizga bir aqsa to'lantirgan deyish. Ko'p tug'ila bitta, lekin aqsa endi. Rahim etib olib, ham bunda qo'l qo'yirga kerak bo'lur. Timur, zachotkalarimizni olib kelarga unutmagin. Профессор, бұл біздерге бұшылайда іштерге ярдам етерілік. Bravo. Agar tilaylik ekan, bundan aqsani universitetda yordam ravishida ko'rsatishga mumkin. Haliga olib eksperimentdan sharti shulay. Liliya. Şulay deb ishga tutunayıq. Kelishuv tuturdi. Renato Dayan'ın o'rniga rahmat etib. Timur, siz menga yordam etasiz? Albatta. Ana bu fayıştı bana tabi. Yaxşı. Kime getir? Başlayıp. Men mümkün. Elbette. Olay bulgaz bana bu kitaptan o'zingizga o'xshagan 20 yillik bitta haylar. Timur, siz kursi bo'lmalar keldingiz. Не, қара даярамайм әлі. Yo'q, albatta. Tagidagi men otaman. Renato Dayan'ına bizga bir shaxsiy murabbiy berilgan mumkinmi? Rahim etігін. Әйткәндәй миңа Рената дип генә дәшә алаһығыҙ. Мин бит һеҙгә ҡусығыҙ. Ярай. Рәсәй армияһы, беҙҙең көндәр. Был хәл учебка ваҡытында булды.
Һәр күндің ниндәй вакыты, һава торышы ниндәй булуына карамастан, без 3-4 сәгать строевой шаг үтәргә тиеш инек. 1 сәгатьтән аяктар тала, һыҙлай, атла булмай башлай. Һәм бөтә рота 1 генә минутлык булһа ла ял хакында хыяллана. Ләкин кемдер тагы ла яңылыша, һәм рота үҙенең 1 генә минутлык ялын ала алмай. Һәм шулай 4 сәгать буена. Иң мөһиме, безгә баштарҙы күтәрергә ярамай. Әгәр кемдер башын күтәрһә һәм тирә-ягына ҡаранһа, Һин нимә? Пингвинме? Һин пингвинме тиә? Борғолама башыңды! Борғолама! барыһы ла яҡшы һымаҡ ине. Ләкин яңы килгәндәрҙең береһе түҙмәгән. Батареяға бау бәйләп, тәҙрә аша сығарып, 5-нче ҡат тәҙрәһенең карнизында аҫылынған. Һәм шунда бер аҙна тирәһе аҫылынып торған. Бер кем дә быны күрмәгән. Күрмәгән, сөнки беҙ пингвиндар. Рената, Даян, һеҙгә бер шәхси һорау бирергә мөмкинме? Рәхим итегеҙ. Әйткәндә миңә Ринат дип кенә дәшә алаһығыҙ. Мин бит һеҙҙең уҡыусығыҙ. Ярай, Рената, әйтегеҙ әле, һеҙ ни өсөн был аҙымға барырға риза булдығыҙ? Был бит хәүефле. Фән ҡорбан талап итә. Һеҙ фәнгә һөйөү арҡаһында ҡорбан булырға ризамы, әллә Денис Альбертовичҡа ярҙам итеү теләгеме? Береһе икенсеһенә ҡамасауламай. Ғәфү итегеҙ, беҙ һеҙҙең менән быға тиклем осрашҡаныбыҙ булманымы? Осрашҡан булырҙар, хәтерләмәйем. Бәлки Денистың өйөндәлер. Профессор, өйөндә мин булғаным юҡ. Ә йөҙөгөҙ шулай да таныш күренә. Йөҙөм ғәҙәти. Минең кеүектәр аҙым һайын сығай. Әҙәме? Юҡ, әле ҡушаған өҙөктө тапманым. Бына тапты. Яҡшы. Ваҡыт китте. Сеньор Бассаньо. Сеньор Бассаньо. Ҡабул итегеҙ. Нисек бармын, бары шул килеш. Башҡа сараҡ булырға тигән уй юҡ миндә. Әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 тапҡырға 100 ҡат яҡшыраҡ, 100 тапҡырға матур һәм бай булыр инем. Һеҙҙең алда бәҫем артһын өсөн һөнәр, матурлыҡ, дуҫтар һәм байлыҡ һанһыҙ теләр инем. Әсылында ябай ҡыҙ мин, бер белемһеҙ. Өмөтөм шунда, уҡыр өсөн йәшлегем бар. Тағы бәхетем иҫәр түгел миңә, уҡырмын. Өҫтөнлөгөм шунда тыңлаусанмын. Минең өсөн һеҙ, господин батша. Мин үҙем дә, булмышым да бөгөндән һеҙҙең өсөн тик һеҙгә. Теүәл 20 юл. Яҡшы. Дауам итегеҙ. Рената, зинһар өсөн иғтибарлы булығыҙ. Башлайбыҙ. Сеньор Бассаньо, ҡабул итегеҙсе. Нисек бармын, бары шул килеш. Ҡабатлағыҙ. Сеньор Бассаньо. Ҡабул итегеҙсе. Нисек бармын, бары шул килеш. Һеҙ Рената шиғырҙы бик матур уҡыйһығыҙ. Дауам итәйек. Башҡа сараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 ҡат яҡшыраҡ. Башҡа сараҡ булырға тигән фекер юҡ миндә. Рената, фекер түгел, ә уй. Һеҙ хаталандығыҙ. Дауам итәйек. Башҡа сараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 ҡат яҡшыраҡ. Ҡабатлағыҙ.
Башкасырак булырга дигән уй юк миндә. Әмма һеҙҙең өсөн булыр инем 100 тапҡырға яҡшыраҡ. Рената, 100 тапҡыр түгел, ә 100 ҡат. Һеҙ тағы ла хаталандығыҙ. Һеҙҙең өсөн тағы ла ҡабатлайым. Башҡасараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 ҡат яҡшыраҡ. Башҡасараҡ булырға тигән уй юк миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100-гә яҡшыраҡ. Рената, 100-гә түгел, ә 100 ҡат. Һеҙгә ауыртамы? Түҙелек. Лилия, ниңә туҡтап ҡалдың? Дауам итеп. Хәҙер. Рената, дауам итәбеҙ. Был юлдар ҡатмарлы түгел, уларҙы иҫтә ҡалдырыу еңел. Тағын бер һеҙҙең өсөн ҡабатлайым. Башҡасараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 ҡат яҡшыраҡ. Ҡабатлағыҙ. Башҡасараҡ булырға дигән уй юк миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 ҡабат. Рената, 100 ҡабат түгел, ә 100 ҡат. Һеҙ хаталандығыҙ. Һуң яза бирегеҙ, мин бит хаталандым. Денис Альбертович, экспериментты туҡтатырға мөмкинме? Ниңә? Ул миңә оҡшамай. Был дәлил түгел, Лилия. Беҙҙең тормошта, эштә, уҡыуҙа беҙгә оҡшамаған нәмәләр бик күп, ләкин беҙ уларҙы башҡарабыҙ, сөнки тейешбеҙ. Юҡ, Денис Альбертович, ул барыбер миңә оҡшамай. Лилия, һеҙ мине яҡшы белгес дип иҫәпләйһегеҙме? Әлбиттә. Мин кәрәкмәгән эксперимент үткәрә аламмы? Юҡ. Кәрәкмәй. Шулай булды. Ышанығыҙ миңә һәм дауам итегеҙ. Рената, тағын. Рената, дауам итәбеҙ. Башҡасараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 ҡат яҡшыраҡ. Башҡасараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 мәртәбәгә яҡшыраҡ. 100 мәртәбәгә түгел, Рената, 100 ҡат. Һуң мин бит хаталандым, һуң яза бирегеҙ. Ниңә туҡтап ҡалдығыҙ, Лилия? Денис Альбертович, һеҙҙең ярҙамсығыҙға еңел түгел. Иғтибар итмәгеҙ, был эшкә ул үҙ ирке менән риза. Нисек инде көтөп торығыҙ, нисек инде уның ғазапланыуына иғтибар итмәйһең, ә? Лилия, бөтә донъяла миллиондарса, бәлки миллиардтарса бала таты языға таптырыла. Бына беҙҙең бурыс, ошо язаларҙың файҙаһы бармы, юҡмы, шуны асыҡлау. Шулай. Бына сағыштырып ҡына ҡарағыҙ, миллиондарса бала һәм Рената бер үҙе. Әгәр ҙә беҙ йәмғиәткә файҙа килтерә алабыҙ икән, кешенең яҙмышын еңеләйтә алабыҙ икән, бер кешенең һыҙланыуҙары һәм һеҙҙең кисерештәр хаҡында уйлап торорға мөмкинме? Дауам итегеҙ инде. Рената, ғафу итегеҙ миңә. Дауам итәбеҙ. Башҡасараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 ҡат яҡшыраҡ. Йәгеҙ. Башҡасараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн булыр инем 100 тапҡырға яҡшыраҡ. Рената.
Башка фәндәр менән бер рәттән без укыту психологиясында өйрәнгәйнек. Белемегеҙҙе күрһәтегеҙ, был бит имтихан. Я? Лилия, хисте буларга ирек бирмәгеҙ. Беҙ уларҙан өҫтөн булырға тейешбеҙ бит ғалимдар. Ғалимдар, әммә беҙ язалаусылар. Дөрөҫ. Ләкин шул язалаусы, һалдат, табутсы менәренә килгәндә, эйе, улар күңелгә ятып етмәй. Ләкин улар кәрәк. Димәк, әхлаҡи. Йәмғиәткә кәрәк һәр төрлө шөғөл. Шул иҫәптән минең ассистенткамдың бурысы ла үҙ-үҙен аҡлай. Денис Альбертович, һеҙ аңламайһығыҙ, миңә бит уның бурысы түгел, ә үҙемдең бурысым оҡшамай. Лилия, һеҙ һәр саат ҡушылғанды еренә еткереп башҡарыусы студент булдығыҙ. Был юлы ла шундай булып ҡалығыҙ, зинһар. Дауам итегеҙ. Денис Альбертович, әйҙәгеҙ, мин хәҙер уҡыусы булам, ә Ринат Даянова уҡытыусы була. Әйҙәгеҙ, беҙ алышынабыҙ. Нисек? Шулай. Юҡ, был мөмкин түгел. Ни өсөн? Сөнки һеҙҙең табиптан рөхсәт ҡабыҙығыҙ юҡ. Булһа ни, Ринатыныҡы юҡ бит. Етте! Был турала һеҙҙең менән бәхәсләшеп торорға йыйынмайым. Һеҙ былай ҙа бик күп ваҡыт юғалттығыҙ, урынығыҙға барығыҙ һәм дауам итегеҙ. Хәҙер үк! Башҡасараҡ булырға тигән уй юҡ миндә, әммә һеҙҙең өсөн мин булдыра алмайым. Бикә? Һеҙ университеттан стипендия алаһығыҙ буғай. Эйе, былтырҙан башлап. Быға тиклем аҡса ҡайҙа таптығыҙ? Официант булыш. Официант. Һеҙгә артығанда аҡса стипендия түләнер тип һеҙҙе ышандыра алмайым. Һеҙ дауам итәһегеҙме, юҡмы? Тиҙҙән һеҙ диплом аласаҡһығыҙ. Һеҙҙе бик шәп фирмаға эшкә тәҡдим итергә йыйынайым, әммә эште башҡарыу һәм тәртип тойғолары һеҙгә бөтөнләй ҙә хас түгеллегенә инандым. Һеҙ дипломһыҙ да эшһеҙ ҙә ҡалырһығыҙ, моғайын. Дауам итегеҙ, Лилия! Юҡ. Яҡшы. Һеҙгә китергә мөмкин. Devam edeyim. Денис Альбертович, туҡтағыҙ. Миңә ҡалырға рөхсәт итмәҫһегеҙ мигә? Нигә? Мин Тимурҙың дәресен ҡарайым да үҙ хаталарымды асыҡлайым. Нигә был мөмкин? Ни өсөн? Сөнки Тимурға ҡамасаулай. Юҡ, туҡтағыҙ. Денис Альбертович, туҡтағыҙ. Мин ҡамасауламаясаҡмын, сөнки мин бит шым ғына шаршау артына ултырасаҡмын. Лилия, дөрөҫөн генә әйткәндә, һеҙ миңә лә ҡамасаулайсығыҙ. Нисек мин шым ғына ултырам, Денис Альбертович? Мин һеҙҙең ныҡышыуығыҙҙы бөтөнләй аңламайым, Лилия. Мин бит һеҙҙең ышанысығыҙҙы аҡламайым. Шуна. Шул Тимурҙың дәресен ҡарармын, үҙ хаталарымды асыҡлармын. Лилия, бына күҙ алдына килтерегеҙ әле. Әйтәйек, һеҙ табипта булған саҡта, Тимур шулай уҡ һеҙҙе шаршау артында күҙәтеп тыңлап торһа, был һеҙгә оҡшар инеме? Денис Альбертович, был бит бөтөнләй икенсе хәл. Ул бит үҙе хаҡында һөйләмәйәсәк. Ә дәрес үткәрәсәк, Денис Альбертович, рөхсәт итегеҙ инде. Һеҙ бит беләһегеҙ, психология минең өсөн бик ҡыҙыҡ фән. Киләсәктә мин тормошомда уныма бәйләнеп торам, Денис Альбертович. Һуң барыбер түгелме ни? Һеҙҙең өсөн эксперимент тамам. Лилия, Тимур һеҙҙең кейәү ҙә шулай.
Яхшы, мин һеҙгә калырга рөхсәт итәм, ләкин һеҙ миңә һүҙ бирергә тейешһегеҙ. Һеҙ экспериментка катылмаясаҡһығыҙ. Яхшы, ширма артына инегеҙ. Тимур һеҙҙе үпкәйәсәк, һеҙ барыбыҙ да ишетеп күреп торасығыҙ. Ләкин һеҙ бында юҡ, вағыҙамы? Денис! Миңә ҡыйын. Телефон ҡасҡан хәҙер. Сумкамды алып бирәлем. Бәлки туҡтатайыҡтыр экспериментты. Юҡ. Был бит һуңғыһы. Һау китеп килә. Һеҙ ҡарап тораһығыҙ. Барығыҙ ширма артына. Тимур һеҙҙе күреү ихтимал. Эйе, сынапта. Барығыҙ. Барығыҙ. Улайһа, бәлки ҡыҫҡа ғына тәнәфес эшләп алырға. Аҙ ғына ял итә. Яҡшы. Улайһа тәнәфес. Мин Джессика Пол. Был хәл Американың Кентукки штатында 2004 йылда булды. Ул саҡ һатыу өлкәһендә мин өлкән менеджер булып эшләйем. Мин Кейт Смит, касса артында торайым. Бер көн мине телефонға саҡырҙылар. Минең менән һөйләшеүсе үҙен полиция офицеры дип таныштырҙы. Уның әйтеүенсә, бер ҡара сәсле хеҙмәткәребеҙ һатып алыусының аҡсаһын урлаған. Һатып алыусы әлеге мәлдә полиция кабинетында күрһәтмәләр бирә. Ә мин булған кем икәнлеген асыҡлап, тентеү үткәрергә тейеш була. Элек ундай ғәҙәте булмаһа ла, бер аҙ уйланғандан һуң Кейт тигән фекергә килдем. Уны подсумкаға алып киттем. Һуңынан Джессика, ят кешенең бойороҡтарын тыңлап, миңә сисенергә ҡушты. Сисен. Мин көнө буйы бер алъяпҡыс менән генә ҡапланып, шыр яланғас ултырҙым. Эйе, полиция офицеры миңә шулай кәрәк тине. Ул көндө эш бик күп ине, мин пособканы алдырып полицейскийҙарҙың килеүен көтә алмай инем. Шунан полиция офицеры ирем бармы тип һораны. Мин егетем барлығын һәм тиҙҙән өйләнешергә инаныбыҙҙы әйттем. Унан ул полицейскийҙар килгәнсе, егетем килеп был ҡыҙҙы ҡарауыллап торһон дип ҡушты. Мин ул ҡушҡанды эшләнем. Шунан уның егете килде. Һәм телефондан ҡушҡандарынса мине тентей башланы.
Ә мин бит бер алъяпкыста гына инем. Ул уны алгас мин бер нәмәһе шыр яланғас торып калдым. Ә шунан ул миңа кулдарымды күтәреп икерергә кушты. Янәһе, мин теге аксаларны кайдалыр тыкканмын, һәм улар килеп төшәргә тиеш ине. Ә шунан ул мине Улар арасында бер хәл булды. Bundan һуң бергә күз вакытында күз йөреп күргән мөмкин. Ә аслында иһә ул кемдеңдер хәшәрәт, шаян кабы сыта. Ниңә мин шулай кызга койгандым? Әһел был осракта. Бүтәнсә эшләй алыр идем дип. Ышаныслы әйтә ала. Ниңә мин байһырдым? Әһе, шул осракта үзегезне башка төрле тотырһығыз дип ышаныслы әйтә алаһығыз. Devam edeyik Renat. Timur. Liliya qayda? Liliya? Ул тышта көтәлде. Дәрестен үткәрде? Яхшы. Һич тә шикләнмәдем. Ятып булды. Эшкә тотынып. Мин әді. Тәҗрибәнең шартларын һез беләһегез. Онытмагыз был имтихан. Бәлки мәктәптә бер эшне хәтерләйм. Кызганса каршы хәтерләмәй. Ярай улай һәтта вакалап уйнамасам. Бына. Тыңлагыз һәм кабатлагыз. Вакыт китте. Куркмай әйтәм, мин изге дугаларды һәр сак ишеттем. Куркмай әйтәм, мин изге дугаларды һәр сак ишеттем. Бик яхшы, Рената. Артабан киттек. Газапламаным, мин бер кемде лә йәлләй белдем, яра юнәлттем. Газапламаным мин береһен дә йәлләй белдем. Рената, гафу итегез. Яңылыштыгыз. Газапламаным мин бер кемде лә Йәлләй белдем, яра юнәлттем. йәлләй белдем, яра юнәлттем. Рената, зинһар һуңгы 2 юлны кабатлагыз әле. Газапламаным мин бер кемде лә йәлләй алдым, яра юнәлттем. Рената. Хаталандыммы ни? Рената, йәлләй алдым түгел, йәлләй белдем. Бәлки мин насар укыймдыр, аңлайшыл укыйм әле. Юк, һәр яхшы укыйгыз. Күрәһең, игътибарымды тотмаймын. Бәлки артабан укыган соң шул 4 юлны кабатлагыз. Шулай яхшырак булыр. Хәтергә калдымы? Калды кебек. Куркмай әйтәм, мин изге дугаларды һәр сак ишеттем. Дөрес. Куркмай әйтәм, мин изге дугаларды һәр сак ишеттем. Өченче юлды исәнмәй. Рената, зинһар хәтергә төшерергә тырышыгыз, чөнки бундай матур ханымга бер дә яза биргә килмәй. Тимур, укусыгыз хаталана икән. Теләйһегезме юкмы, әмма уга яза бирү мотлак. Рената даянына тотлыктыр. Димәк, һез уга яза бирергә тейешһегез. Рената, гафу итегез. Һәм тагылар. Сит һүзләр менән мавыкмагыз. Улар укусының игътибарын тарката. Ә вакыт үтә, өлгөрмәүегез ихтимал. Рената, игътибар менән тыңлагыз, 3нче юлдан башлап текстны мин яңынан укыйм. Газапламаным, мин бер кемде лә йәлләй белдем, яра юнәлттем. Газапламаным мин береһен дә Рената.
Рената, yanlışladı. Ғафу етіңіз. Ғафу етіңіз, зинһар минасын бекер, ләкин де yanlışladı, Рената. Yok yok ғафу өтілмәді. Балайдың бұрыс, өзім бәйді. Бәлки ұшы жылдар тағы да қабатлар бұ, да? Артаға кеттік. Ярай, игтибар матырлады. Bir kim байлығына үрелмәнім, хайыр ұрап ишік қақманым. Bir kimдің байлығына... Рената, ғафу етеген. Профессор, бәлки эксперименті тоқтатыр бұ, да? Неке әлі қаршында қатырды бұ? Қатырғы түгіл, әдір хақ төләп ялланған қызметкер давам ете кетті ма? Рената, дағыла бір қат оқайым. Bir kim байлығына үрелмәнім, хайыр ұрап ишік қақманым. Bir kim байлығına үрелмәнім, хайыр ұрап ишік қақманым. Aferin Reната, dürüst. Артаban gittik. Şef, üst almanım yavuz bulgandardan ғазаплауға his yol қойманым. Usalmanım Yavuzlardan Usalmanım Yavuz bulganlardan Reната, ғафу етеген. Өз алманым яуыз болғандардан ғазаплауға his yol қойманым. Рената, 2 yılды есте қалдырып ауыр міне шулай. Ғазаплауға his yol қойманым. Юл башта алдағы юлды қабатлады. Usalmanım Yavuzlardan Yok yok Uslaşmanım Yavuz bulgandарға Uslaşmanım Мен бұталдым. Менің бір еске yardım ете алмаймын, Рената. Өз алманым яуыз болғандардан ғазаплауға his yol қойманым. Қабатлағы денді, Рената. Ғафу етіңіз, мен бірін бірі қатырламаймын. Әйдегі дәрісті тоқтатайық. Неге? Мен қорқам. Профессор, экспериментті тоқтатырды. Титтей олдың аяқтан айтсам. Дұрысын күн әйткенде мен бірден күтмегенім бұны. Оға бит қойын. Әтеймәкет болдыра алмай. Нишләп не бұлдыра алмайды? Ол бит өтіне, профессор. Әйхед оны тыңламады. Сені тыңламам. Ашылай. Оқушылардың кескегіне хәлелерін біле хәгеді. Олар бет оқытусыны елі түрісін әлі немелер өліп сыңалар. Ләкин һеҙгә аты булырға, оларды бойһалдырырға кәрәк. Бына һеҙҙең характерға бесек. Көслөмө? Көслө ул, әммә Шулай булмаҫ. Дәресте адамына еткерит. Был йәмғиәткә кәрәк, был фәнгә, был һеҙгә шәхсән нығыраҡ кәрәк тиң ул. Дауам итеп. әйткәндәй, Лилия ятлата алған еді дегеніңіз. Несі тиді ме? Тиҙ. Дауам. Рената, профессор эксперименті тоқтаттыға ярамайды. Шуға көріп, бір қана тоқталғаны қалды. Тексті баштан қабатлауға ұшырақпын. Рената, біз тексті баштан башла, біз ана-ғана барып ете алмайсақ біз. Шулайда қабатлауға ұшырақпын. Сіз профессорымдан ұлақ үйләштіріп, мен бүтәлі мәнін отырып Ярай, яқшы. Тексті яңынан оқиын. Қорқмай әйтем, я, Рената, қорқмай әйтем. Қорқмай әйтем, мен изге дұғаларды гел ишеттім. Ниндей гел. Бақпағыз, керекмей бақпағыз. Рената, біз ябайғына екеуді есте қалдырып қиын міне шулай. Ғафу етіңіз, мен тема тұрағызағына ойлайым. Бұна юқпар үйлешілер өдегеден иқтибары жоқ ма? Дәрісті өдегеді. Өдегеді қоғалығы нихайет. Менен хаққа алайығым, мен бірі бұлды қыр құдысы болып көрінгім келмей. Қорқмай әйтем, мен изге дұғаларды көп ишеттім. Бақпағыз, өтінем. Рената, мен де өтінем. Сетке кетмәгі текстіні ясағып жинар үсі. Қорқмай әйтем, мен изге дұғаларды пайдақ ишеттім. Керекмей! Қорқмай әйтем, мен езгі дұғаларды әр сақ ешіттім. Қорқмай әйтем,
Мезгil dağlarda her saat işittim. Ne din işler mi Renata? Siz binen kuleye bitmeden, min bitmeden umlat kapın kabatlanın. Kerem Bey, dersi tuhtadığım! Renata. Renata. Professor men eksperiment to'xtatdi, men boshqasa bo'ldira olmaydim. Hemen atayla dışkılar şekilde. Onun bunda ne katılışı var? Hep muğayın onun yolundan giderge yayın ahıdadır. Belki şolay olur mu? Demek ki kelişiu kontraktın nime ekenen anlatıp durudun keregi yok. Ben de hedin bilen kelişiu dedim. Eksperimentta katlaşkan üçün aksa duran derge timo. Haqsı. Buna neden haqsa? Yok. Eşolay işlenmeyi. Kelişiu aksalan üstünür. Yok hadi. O reputasyada xavf vaxtına qoyardı. Tam bu turala yaxşı bilen. Men hemge ayalğın boluğu demeyin. Bari tik deriste avadına yet kiruğu gitlegin. Ötüne. Önce bu Türk'üm de honga hıgorga teleme hegidi. Renataga bir hal bolğa. Bunu üçün kim cevap berese? Men. Gazaplamanım, min bir kimdile, yelley bildim yara yönelttim. Azıklamanın minberinde yerine bildim. Minen şayarağımın güleğim elle. Yiverin beni, yiverin. Kurağını beni bulur almayın. Beni yıradım orada. Düdüğünü hüneşünden ben ders diyor, anlayalım mı? İşleptir min etkenini kabatlara dilemeyin. Lakin min hele kirlerini udip büdüresek mi? Yok Kerem Bey! Kerem Bey! Kadir tınlağız hem kabatılağız. Gazaplamanım, min bir kimdile, yelley bildim yara yönelttim. Azıklamanın minberinde. İşte bu sırrağın dinine bakmanın biteli. Kabul. Azıklamanın minberinde yerine bildim. Yara yönelttim. Nihayet. Bir kim baylığına uğrilmenim, hayır hırap işik kalkmanım. Bir kimden baylığına uğrilmenim, ömrümün de baylığına uğrilmenim. İşek şakım, hayır, haram. Yok Kerem. Kasanda bu ha. Tertipke öğrenebilir mi yok mu? Bir kim baylığına uğrilmenim, hayır hırap işik kalkmanım. Renata kabatlar minin arttan. Demeyin. Yara ayılay ha. Yok Timur burada. Aklıma gelmedi Timur. Niga buldu ha? Niga sattı mı? Timur. Yok. Sen çok iyi başlayan anlamayın. Niga bul bir de niga. Tuhtadığım bu bir de eksperimenta yazılan bir insan çok iyi. Yok Renata. Kim aklıma gelmedi? Hemen aklıma gelmedi. Bu melekini tuhtadınız bana.
Сізге эксперимент бара! Эксперимент бара дилер мені! Рената қабатлар менің атта. Уйсалманы яуыз болғандарда ғазаплауға ес жол қойманы. Денис Альбертович! Денис Альбертович! Салманы яуыз болғандарда ғазаплауға ес жол қойманы. Денис Альбертович, мен бетеді Алла орнына көрейін. Мен шул тиклем ихтирам етейін. Hemen bitirgen tegen ultra, hemen şurada tutatmayın ya. Eksperiment şul tиклем mehemikan uleger ultra. Рената, қабатларым менің атта. Бұл салманы яуыз болғандардан ғазаплауға ес жол қойманы. Рената, қабатлары. Рената! Рената неме болды бізге? Рената! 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 Профессор неме болды? Шымады! Пульсы бар ма? Пульсы жоқ. Тимур, yine bitirdin onu. Мен тілемегенім. Dilenemem yok onu bağırdı. Timur, hem kışı öldürürsün. Менің бұнда қайрым жоқ. لكن في مجال الوقت تمر تب Бұны неме кетпемен қадам білейін, профессор. Білпені кәпмән енді. барғанда алдан білірге мен дәлге күретесі түгел. Мен хілдігіне көретмелерді өтенім, профессор. Мен хілдігіне көретмелерді өтенім, профессор. ғайыбы кезде мен алларға маташмады Тимур. Маташмады. Ләкин енді тағдыр бір қал болға. Хілбеке ауып бере әгетілігі, да? барғанда алларға істәлігі. Эксперимент Мен профессор. İkide de kışı öldürürsün. Min de şular kışı öldürürsün. Timur, Timur. Timur, dur ayda şurada yardım sakın. Diye sayılmışım. Ayda yardım sakın ayda. Bana ayda git. Bana ayda git. Telefon ayda. Telefon. Leni yana. Денис мен ойындан сыған. Артабан кетіп аяқылдық болар еді. Бізде ойна бұл экспериментім бар. Renato, belki şurada yardım sakırayımdır. Лилия, қадірлі, мен хау сәлемет. Эксперимент тамам. Elektroşoktan şurada tez havgalar mı ne?
Денис Альбертович, һеҙ бит дәрес башында беҙгә ток уҡытырғайнығыҙ. Денис Альбертович. Эйе, ток бар ине, тик һуңынан мин уны һүндерҙем. Шо? Юк, Ринат, һеҙ бит ҡысҡырҙығыҙ, ғазапландығыҙ. Ышанмағыҙ, баҫып ҡарағыҙ. Күрәһегеҙме инде? Денис ысҡындырмай. Тимәк, был бар ойын. Шулай. Тиз әйтергә лә була. Бына нисек аңларға, Денис Альбертович, бына нисек аңларға? Лилия, хәҙер Денис Альбертович һеҙгә барыһын да аңлатып бирә. Денис, һеҙ кем? Һеҙ ысматы профессорның ассистенткамы, әллә һеҙ кем? Мин актриса. Денистың күптәнге дуҫы. Денис. Мин дә шуның хәтерен бит әле күрдем. Лилия, ҡәҙерлем, кисерегеҙ беҙҙе. Кисерегеҙ беҙҙе, зинһар. Бына мин һеҙҙең ғәфү үтенегеҙҙә минең мохтажлығым юҡ. Мин һеҙҙе күрә алмайым. Һеҙҙең тауышығыҙ, йылмайыуығыҙ, көлөүегеҙ, һеҙ ҡылансы комедиантка. Ә һеҙҙең өсөн бер нәмә лә изге нәмә юҡ. Лилия, тынысланығыҙ, зинһар, мин хәҙер барыһын да аңлатам. Иң элек, дәрестең ысын мәғәнәһен һеҙҙән йәшергәнем өсөн ғәфү үтенәм, ләкин минең башҡа сарам юҡ ине. Тәжрибәнең асылы шунда. Етәксенең әмере буйынса, кеше ғәйепһеҙ ҡорбанды яфалауҙан ниндәй сиккә етә, әгәр ҙә баш тарта икән, ниндәй кимәлдә, бына шуны асыҡлау. Экспериментты мин бойһоноу тип атаным. Рената менән беҙ йөҙләгән тәжрибә үткәрҙек, Рәсәйҙә генә түгел, сит илдә лә. Асыҡланыуынса, сикһеҙ ҡанһыҙлыҡ беҙҙең һәр беребеҙҙә тиерлек күҙәтелә, ләкин эш ҡанһыҙлыҡта түгел, абруйға, властьҡа еңел генә бойһоноуҙа. Тәжрибәлә ҡатнашыусылар, дәресте мин үткәргәндә, һуңғы сиккә һирәк барып китәләр. Ялдарында мин, яғни, яуаплылыҡты йөкмәтерлек кеше барлыҡҡа килеү менән, язалаусы ҡорбанының ялбарыуҙарына шундуҡ битарафҡа әйләнә. Денис Альбертович, бының булыуы мөмкин түгел. Ниңә? Беҙҙе сабый саҡтан бойһонорға өйрәтәләр. Мәктәп, армия, дин, эштә, һәр ерҙә тәртиптең етәкселеккә, дәүләткә күндәм булырға кәрәклеге хаҡында тылҡыуҙар туҡтамайҙар. Тимәк, тәртипкә ҡаршымы? Юҡ, әлбиттә, ҡаршы түгел, янды ятымһыҙ йәшәй алмай, ләкин шул уҡ ваҡытта ниңә беҙгә ҡылған эштәребеҙ кешелекле булырға тейешлеге? Һәм улар өсөн бары үҙебеҙ генә яуап бирәбеҙ дигән төшөнсәне һеңдермәйҙәр. Кире осрапта ул бына ниндәй һөҙөмтәләргә килтерә. Бына ҡара. Бөтә диндәрҙә тиерлек. Кешелек сифаттары менән бер рәттән ҡурҡыу һәм Хоҙайға бойһоноуҙы талап итә. Авраам һәм уның улы быға асыҡ миҫал. Тап ошондай хәл Ҡөрьәндә лә бар. Тик кешегә шундай һынауҙар ебәргән Хоҙайҙы мин ҡабул итә алмайым. Авраам һәм Исаак кеүектәрҙе аңлауҙан бөтөнләй баш тартам. Һуғыш нигеҙендә лә ошо уҡ принцип ята: етәксе, башҡарыусы, ҡорбан. Ләкин бойһоноу беҙгә ҡан менән һеңмәй. Ул тәрбиәләнә, тимә. Кешене һуғышһыҙ йәшәргә өйрәтергә була, шулай булғас. Мәғәнәһеҙ, ҡурҡыныс бойороҡтарға бойһонмауҙы ла тәрбиәләргә була. Минең эксперименттан быны иҫбатлай. Лилия кеүектәр бөгөнгә бик аҙ. Ләкин минең китабым сығыу менән улар һаны артасаҡ. Минең китабым кешелек өсөн тарихта иң ҙур асыш буласаҡ.
Liliye derste. İndirimlere tutardı. Yöd orta. İbaret. Ne var? Profesör. Hepini sadist kuvvetlere karışmalı. Timur kız anlamalı. Bunu bir kimde maksat edip kuymalayın. Liliye gittik bana. Timur tutar da bunu hep psikolog bunu anlar da deyiş. Timur bunu buldu asış. Liliye gitti. Liliye. Timur! Belki kolu bitip tanışlandırırlar gerektiren. Yaxşı. Birlikte getirge mümkün başka hep. Nisa tartışan. Hediye bir nisa hırav verirge bulam. Ayı, bitti. Aytdık da hep mühim ders başında benim katnaşığıma rızat tuğulayın eger. Nindeyler mühim sebeplerde tilge albayna. Ular kanında ekev. Bir hem bulgala aytdık. Herden hilmi hilaşıyor yapamaz olam kimmeyi. Eksperiment tamam. Belki tam bulam. Ayı, elbette. Kitabın sıkkası mene bir hüngüle getirdi unutma. Erge bakır dileyin. Nata, aytdık mene hediye şol tikli ahmaklıklar көп aytdık da. Şiliye, kadirli. Kişilikli bulganıgın üstün minherge ötken günahtar gırılar. Bulassaktağında. Kararımdı kutlayın. Ninde karar? Бұл психологияны мен сенен түптірек білем. Renat, min hatayım yine. Min oğa bir rahmetli min. Ben onunla bir grup beş işlerim. Renat teatrda takdimlerden başlattı bir 6 yıl şu kreslana durmadı. Hem Şunun ninde sebepler. Бұл эксперименттарда мен қаты бәдірлі кіші сипатында сығыш яғайын, әбең алдығызда шөре ұшты бүтіндей де көрінгім келмеген. Менің алда әйкінсінен. Екіншіден, мен көңілі saf болуда хистер шекленмеген қызы Ханарға хақым yok деп есептейін, һәм Лилия. Лилия, һәм минән бик күпкә кесер. Безгә күңелле. Һәм мин һәм Yok bilam devamlı kadar tugul profesör. Yok ya sayın diye adam insanların diye adamım da yakın. Bir bilmeseydim ya edit kalem yok. Tanışlanırlar. Her biri şurada kubbasını katışırdır. Her tanışlanırlar kardeşintayız. Unutturlar bir remini bulmakla kullanırlar. Eksperiment hakkında kışı konuşan da bağla yaraşmayın. Lütfen uzun.
тыныслан, барлығы жақсы болады, Тимур, тыныслан. Есік ашарға. Есік ашарға қанды. Ертең күні шүлдікін яқшы. Есік ашарға. Тимур, бұл қақта ойламай, яғын. Мені бір ема қатқа сені шыртып, яғын. Тұр, тұр. Келе барлығы жақсы, яғын. Қайта үйрен. Тимур. Ой.